Biyang biyang lama sopre laiwi, tawwi, yakung yakhawi, nohuk kokrwi, sokhlai tongna ang bwsai khe ang ani bwsajwk operation khaijak. Kaisa si, omo sasi sakani khe kaisa si kharwi tongya borok tari twlangwi tini twlangwi. O thwirok omo tamo o thwirok? Boni thwi mangno. O je bujanai. Oni si bujai. O nokla bo thwi nai di ang buwa bo kong thangma bo. Ang mano ma to. Miya horo do bukhai. Horni 12ta ta horo miya. Oh. Tamni bugui bukhana? Hai tama? Swkal pho. Swkal. Buini bwsa maroi. Laba rani thawi. Phuradang phisai chawi nungwi thwima se. Ani bwsai se ban nowo gyan soino khaiwi. Bithi chaima thwiwi se. Ani baba norok phai de. Ani baba norok phai de. Nok tokru phai bai. O bwsa hayani nok bo tok tokwi bai bo. Oro bo tok phai bai bo. O baba rok ani upai se. Bwswk rok bwsa kwrwi man se kalai nunglai se. Aphuru sar sabo tong je aphuru buhai phuru. Luku borok kwbangma tongkho ang bo. Bwsa kwlai bai ang jaga se sa. O nogo sabo sabo tong aphuru? Aro bwsai jwng tongo. Tei kebo kwrwi? Bokha tangwi saichung tho. Ehe, o bwsa jwng haya ba ang mwrwk. O nwng ayang tong sa tong kha ta? Ehe, nok ang lai naileng bai jadi sar bono bo. Nini bwsa jwng ni ro nwng thwi kha ta sori hamya hinwi. Operation khairokmani sa. Tiung masa koto, doctor babu koto baba. Ayang mukhe saya, asok maya, basa maya, basa le. Thangpaya ma, kwnwi kwnwi khe sutwi rok lai, khe rok lai ni hi, thwi jao ta. Hingke bo khe oro sai yang thu jao. Hingke ba. Nor koita khor ma sa je, nini bwsai bujak tongmani nwng koita sai ma kha? Ho, ho, ai dom no, hai kha, hai ho, kwnwi bai. Hai kwlwi si, ang hai, si samani ya jaga si, ang khirok kupui bai no. Tamo tam bai tokha, nini bwsaino? Nokla rogo latha kwbangma. Latha bai mang? Latha rok bo ma. Ang sa rok bo ma. Police rok bo ma. Nini bwsa khorok bwswk? Tam kwrwi masa chwla masa tongnai bo. Khoroknwi? Chwla thwimaya le bwrwi wngkha. Omo nini bwsa da? Busu. Oh, busu. Busu. Bupha, omoni bupha thwi bai jana ha. Chwla ta khurui o ta. Hingke omorok na asai jang khorok hurui o omo kusu. Nwng tabok tamo nai nini bwsaino bui butharnai rokno? Ang le dorkar bai swngjao do. Nirok ulo sakno tongmani. No nahawi de. Rang puisa bo kwrwi. Ang bo sano. Hamano ang le dalale sajakmani yaba. Luku borok tok thang hi sai nirok. Hamano no ma tongo. Nirok no mang ta hi sao. Luku borok. Ang buji borok ni doctor no. Sikok ma jago. Chwng roi tok tharo hi je bwsala no doctor no. Saro lai hai khe sa. Sabo sabo kha hai khe sadi hinwi sikok. Bwsala no. Nini baba, nini baba sikok ma jagwi je. Tok thar jagwi hi sadi hi. O phwrwngnai si sabo? Luku da phwrwng? Swbaro, o, buphani loge ba thangbai jak kha. Samani ya. Te paina twlangmani, narwng jaliya, GB twlangmani. Thwi bai. Hwnkhe nini bwsai bro tangwi bui lukurok bui bwthar? Swkal hi. O montro kwrwng swkal hwnwi? Oh. Ake ani baba no rw phai de. Ani baba no rw phai de hin bwkrajwk, o thwinai ni bwkrajwk. Luku borok khe hai nok tokhur pai o bwsajwk hayani nokara o bo hai tokhurwi tokhurwi bang. Agi rogo khlaima rok tono tong. Rija ale jomale majai luku borok no swngnai bai jasi bo agi rogo thanma de tong jai. Ang le ani bwsaino ba swkal hi saya hinmani rok hwnbai jadi. Ale swkal le hwnjak manya. Lekha pora sa si kwrwi. Class 3 o je danga swkang porimani ji. Bo bai de montro gyan swrwngna manwi bo. O hoda kanya short film khainai tamo kwlai norok ni? Ani buai. Borok bo tongo oro. Nini buai si na? Ang khe buai jwng na ta.